Three, two, one, start. Hello guys, aphrangsi la neli video kelang verver atum aphan, mate la Karbi arat kedo-an aphan, achok ano Karbi arat kedo-an aphan sitame suri suri akardom pajir-iklo, kardom. Neli pini labangso video keselam abangke, pini nang ahormu nangpaklang bu kali, athe neli laso dak YouTube apirthe along klangkle pinlo. Lasi laso nangcheklang lapen neliphan nu banghini ning kachingsam atum do, neliphan nang subscriber atum an tame suri suri kardom pajirlo lapen choro parpiklo, ning aklong pen neliphan sub lapen ansi neliphan subscriber pa-ong tha lapen nanglitum nang support ik tha. Lapen neli chu kedamtang lake Dimapur alangvai nangpaklang pon tha, neli ke vlogger kali masi ne palang me-o thekthe athe ako mobile pen chot masi di editing hormu nang dalan thekthe lasi ne. Non ini ning kachingsam kedam masi sota me pu video mai masi lo masi YouTube along upload dele. Lasi non kevangji lang tame neli isi alangroi dak non ke rong chevang lo Diphu. Lasi non kevangji lang tame isi alangroi paklang nai pu, mane jui nai pu do, lasi laso alangroi tame neli bonaipo, lasi upload ji pu, lasi kadokave tame nang langdun ik tha laso alangroi tame. Alangroi kopi alangroi, alangroi amen kopilo ma pen alangroi konatsi dolo ma lapen mentu si kedam ma, lake non kenangthan thelo, si mo kedam arni si alangroi amen nangthanpo lapen alangroi ta nangpaklangpo. Lasi to neliphan tame kadokave tame nang support ik tha, la-ansi nang tame aphrang nangpaledun ik tha. Lasi kadokave aphan tame choro parpiklo, ne subscriber an, thank you so much for all my subscriber. Okay, bye. Na video abang langmesen mate like pi-iknon. Lapen jongsi kopine kechokche pen nangpachokdun ik, nangpakeng ning hang mate comment nangpidun iknon. Lapen jongsi labangso video nang kaprek nangpalangji ning hanglang ponte share iknon. Lapen jongsi neliphan ning kachingsam do, lapen neli channel nang ning kachingsam do subscribe iknon.